Mi žene volimo da budemo lepe i zbog toga nas često interesuje pitanje kako brzo napravimo lepu liniju ako nas, na primjer, očekuje neko slavljenje, praznik i zbog toga često se interesujemo dijetama. Danas ja želim da vas upoznam sa jednom dijetom koja je veoma popularna kod nas u Rusiji. To je dijeta na heldi. Kako ona izvodi se? Tokom dana žena jede samo heldu i pije kefir ili jogurt. Helda naravno je kuvana i to je mono dijeta, zbog toga rezultate veoma su brze. Za jednu nedelju može izgubiti od 1 do 5 kg, sada zavisi naravno od količine i od drugih nekih faktora, ali u principu to je veoma rezultativna dijeta, samo da naravno to je mono dijeta i kao kod svih mono dijeta mi ne možemo da podržavamo ovu dijetu više od 7 dana, ne preporučuju se. I inače, helda je veoma popularna kod nas u Rusiji zato što ona sadrži biljne bjelančevine u dosta velikim količinama, također ima vitamina i mikroelemenata koje su dobre za naše zdravlje. Ali to kako se spremaju ovu heldu može biti neobično za ljudi drugih nacionalnosti. Kako vi znate, moj muž je Srbin i kada on je prvi put probao heldu kod nas u Rusiji, ona njemu nije se svidjela. I zbog toga ja sam morala da potražim i da smislim neki recept da bi ispalo je dobro i ukusno za njega. I posle toga svi smo mi zavoljeli ovakav recept helde i sada ja spremam nju samo na ovaj način. Šta meni još se sviđa? Zato što u ovom slučaju može skuvati veoma brzo ukusno jelo. I ja želim da vas upoznam sa njim. I sada ću pokazati vama kako ja spremam heldu. Ja sam pripremila ovdje crni luk, ja sam ga iseckala nožem. Također sam pripremila šargarepu, to je sveža šargarepa. Ja nju sam iseckala uz pomoć blendera, ali u principu može i izrendati nju ili nožem isto seckati, nije nikakav problem i bilo koja forma. Pripremila sam još svežu papriku, volim taj ukus, ali ako nemate isto nije nikakav problem, možete da uzmete bilo koje povrće koje vam se sviđa ili može, na primjer, nekoliko supenih kašika ajvara dodati u našu heldu. Evo helda. Ja sam uzela isprženu heldu zato što po mom mišljenju ona se sprema i brže i ukus je bolje. Sada je popularna i zeljena helda, ali ona po svojoj konsistenciji malo drugačija, zbog toga bude drugi ukus i duže se sprema. Tako da ja mislim da je i pržena helda isto korisna za naše zdravlje i uzimam nju. I također nama će biti potrebna pasirani paradajz, zato što ja volim taj tomatni ukus u jelu, ali opet vi možete da radite i bez toga ili da dodate svježih paradajza. Ja ću koristiti ovakvu šerpu, ona nije velika, i malo ulja sipam, sasvim malo, ja ne volim kada je mnogo ulja. Sada ću ovdje staviti sva povrće zajedno, stavljam šargarepu, luk i papriku. I sasvim malo ja ću to ispržiti na šporetu i poslije ću dodati heldu, sok od paradajza i malo vode, naravno dodam po ukusu sol i neke začine. Ja uvijek volim da dodam oregano i bazilik. Stavila sam moju šerpu sa povrćem na šporet i sada malo to se sprema. Evo, instalo se povrće i sada mi možemo da smanjimo vatru, tako da kažemo, na manju i dodamo našu heldu. Sipamo heldu. Napomenut ću da helda je oprana, očišćena, pržena helda. Sve sad ovdje ubacam. Lepo izmješam
Kako sam rekla, ja volim da dodam još sok od paradajza, onako po očima, tu će biti negdje pola pakovanja i sada meni će to se kuvati. Sada ću dodati so, potrebno negdje pola supine kašike na ovakvu šerpu i količinu, ali poslije može uvijek dodati po ukusu. Također, kako sam rekla, ja volim da dodam još oregano, ali tu je stvar vašeg ukusa, šta želite to i dodate, može i bez svega, zato što stavili smo povrće, bit će veoma ukusno. Sada sve miješamo. Još dodam vode. Vode potrebno dovoljno mnogo. Znači negdje onako slobodno sipamo. Zato što heljda kada se napuni vodom, kada se skuva, ona će povećati se u količini. Tako da u principu ovakvu količinu vode sam dodala. Vidite, plivaju sad su meni ove povrće i heljda. I eto, sada meni je vatra smanjena, nije velika. I ja ću sve to zatvoriti sa poklopcem. Zatvoram sve to sa poklopcem i samo da ponekad ću provjeravati. Ova heljda se kuva otprilike 20 minuta. I sada provjerim, prošlo je 20 minuta. Ovako sad izgleda naša heljda. Veoma je apetitno. I sada ja mogu već da sklonim sa ringle ovu šerpu i ostavim ispod poklopca. I evo, naša kaša od heljde je spremna. Ovako izgleda još za nekoliko minuta.